Des profondeurs, je crie vers toi, Seigneur. Émission Nos amis du purgatoire. Présentée par Nathalie Bouelassa. Chers frères et sœurs auditeurs de Radio Maria, bonsoir. Je suis heureuse de vous retrouver en ce premier vendredi du mois de février de l'année 2026. Nous poursuivons notre thème sur l'Eucharistie et aujourd'hui je vous propose comme thème l'Eucharistie et les âmes du purgatoire. Comme d'habitude, au microphone, vous avez Nathalie Bouelassa et à la réalisation, notre frère Ghislain Egouya. L'Eucharistie et les âmes du purgatoire. La parole de Dieu se trouve dans l'Évangile selon saint Jean, chapitre 6, verset 35. Je suis le pain de vie, dit Jésus. Celui qui vient à moi n'aura jamais faim, et celui qui croit en moi n'aura jamais soif. Bayaya ya luzolo, bubu yayi na émission ya beto Nos amis du purgatoire, beto ke zonzila l'Eucharistie. Lumeza, communion yina beto ke yambaka na bilunzi ya purgatoire. Wapi lien lenda kuvanda entre l'Eucharistie na bilunzi ya purgatoire? Wapi mutindu beto lenda kusadila diambu ya l'Eucharistie samu na kuvukisa bampangi ya beto yina me kufwa? Mfumu Yezu ke na kuzonza: Munu kele dimpa ya luzingu. Yina ke kwisa na munu ke kuzwa nsatu ve, yina ke kwikila na munu ke kuzwa mpwina ve. Dans la théologie catholique, l'Eucharistie est le moyen le plus puissant pour soulager les âmes du purgatoire. Et ça, nous devons le savoir, nous devons le retenir comme moyen efficace pour aider nos frères défunts. Offrir le saint sacrifice de la messe pour les défunts constitue un acte de charité qui, par la communion des saints, rafraîchit, apaise et hâte leur entrée dans la joie divine. L'Église ne cesse de nous le répéter, l'Eucharistie ou le saint sacrifice ou la sainte messe est le premier moyen recommandé pour le soulagement et la délivrance des âmes du purgatoire. Il n'y a aucune autre prière, aucun acte de dévotion au-dessus de la messe, puisque c'est le sacrifice du Christ lui-même. Tout ce que nous pouvons faire, c'est obéir aux exigences de notre Église en pensant à nos frères, en pensant à tout ce que nous sommes capables de faire pour les soulager, tout ce que l'Église nous propose. Et c'est ça le but de notre émission Nos amis du purgatoire. Nous voulons propager cette dévotion, la faire connaître pour que tous les catholiques, bon, ce ne sera pas possible parce que chacun de nous a sa dévotion et tout le monde n'est pas sensible à la souffrance des âmes du purgatoire. Parce que ce n'est pas nous qui choisissons, mais c'est Dieu qui incite en nous cette compassion pour nos frères qui souffrent dans l'au-delà. Et la messe est à la portée de tous, quand on le peut, et parfois aussi quand on le veut. Parce que souvent, il arrive qu'on ait de l'argent, qu'on pense à autre chose, mais pas à offrir la messe pour l'âme de notre frère ou notre sœur défunt. On n'y pense pas. Et c'est peut-être parce que nous n'avons pas encore compris l'importance primordiale de la messe pour le soulagement des âmes du purgatoire. Nous avons l'Eucharistie comme soulagement. Les messes et les communions offertes pour les défunts sont des baumes qui apaisent le temps de purification. L'Eucharistie nourrit les âmes du purgatoire de l'espérance du salut. L'Eucharistie comme soulagement. Beto lenda ou beto fwana ku utiliser lumeza samu na kusadisa bilunzi ya bampangi ya beto yina me kufwa. Ba ke na kuzonza na beto ti lumeza na ba communion yina beto ke sala na nkumbu ya bawu. C'est-à-dire que mu me lomba lumeza, parce que kana nge me lomba lumeza, nge fwana kuvanda présent. Mu me lomba lumeza. Kana mu swa ya ku communier, mu ke communier na lumeza yina mu me lomba, samu na kilunzi ya purgatoire yina mu me lombila lumeza yina, to samu na bilunzi yina mu me lombila lumeza yina. Mu ke demander la messe, et communion yina mu ke sala, yina mu ke yamba nzutu ya Christ, mu ke pesa yawu dikabu na Nzambi, samu na kuvukisa bilunzi ya purgatoire. Et ya ke musambu ya nene, yina ba ke na kuzonza, qui sont des baumes qui apaisent le temps de purification. Ya ke mutindu pommade ou manganga nge me tula na zulu ya mputa, ya ke na ku soulager. Ni kuna ba ke na kuzonza ti lumeza ke salaka ti bilunzi ya purgatoire kubwisa kiminu ya bawu ve. Ba me zaba ti lumeza ke kima ya ntalu, yina me kulutila ntalu, yina ke sadisa bawu na mpasi yina ba ke na kutala. Nous avons aussi le purgatoire comme étape de purification. Je ne cesse de le répéter, le purgatoire n'est pas un lieu, mais plutôt un état, une étape de purification. Il s'agit d'un état de purification pour ceux qui meurent dans la grâce de Dieu, mais avec des imperfections, les préparant à la vision béatifique. Les âmes souffrent d'un désir intense de Dieu, mais sont assurées de leur salut. Ya zola kuzonza ti purgatoire ya kele ve kisika yina bilunzi ke kwenda kusukuka. Purgatoire ke état, étape ya purification na ndiatulu ya bawu dans leur marche vers la vision béatifique, na kukota na paradis, ba ke na étape ya kusukuka, ni yina ba ke bokilaka purgatoire. Et ya kele samu na bayina me kufwa ba vandaka na kinziku na Nzambi, kasi ba vandaka ya kulunga ve. Ba ke ntete na ba taches ya masumu yina ba salaka awa na ntoto. Et comme rien de souillé ne peut entrer au ciel, ata kima mosi ya mvindu lenda kota na paradis, ni yau yina Nzambi salaka ntangu yina bilunzi fwana kusukuka avant ba kutala yandi meso na meso. Et na kati ya étape yango ya purification, yina ba ke bokila purgatoire, bilunzi ke na kutala mpasi. C'est ce qu'on appelle la plus grande peine du purgatoire, la peine d'âme. Nsatu ya kutala Nzambi, mais nge ke ntete ya kulunga ve na kutala yandi. Et yina ni mpasi yina me kulutila na purgatoire. Kasi malgré mpasi yina, yandi me zaba ti kilumbu mpasi yina ke manisa, yandi ke zaba kubwabana Nzambi. Bayaya, beto ke lomba mwa nzimbu na ya Ghislain avant beto continuer émission ya beto. Chers auditeurs, après ce coussin musical, nous revenons à notre émission Nos amis du purgatoire. Et ce soir, nous parlons de l'Eucharistie et les âmes du purgatoire. Quel est le lien qui peut exister entre l'Eucharistie et les âmes du purgatoire ? Nous avons parlé de l'Eucharistie comme soulagement, de l'Eucharistie comme étape de purification, et nous passons à présent à la communion des saints. Il existe un lien spirituel entre les vivants sur terre et les âmes qui attendent la miséricorde de Dieu. Par nos prières et l'offrande de l'Eucharistie, nous pouvons aider ces âmes. Nous avons souvent parlé de la communion des saints au cours de cette émission. Il s'agit d'un lien spirituel qui existe entre les vivants et les morts. Lorsque nous parlons des morts, des défunts, on fait allusion aux saints qui sont déjà au paradis et aux âmes de nos frères et sœurs qui sont encore en purification, en purgatoire. Lien yina Nzambi tulaka, kidimbu ya luzolo entre beto moto ke ntete moyo na bayina me kufwa, ke na kutala mpasi na boloko ya purgatoire, na bampangi ya beto yina nungaka me kota imeni na paradis. Ni yina ba ke bokilaka lubundunu ya basantu. Ya ke kidimbu ya luzolo na kati-kati ya beto. Beto fwana kusalasana. Yina ni volonté ya Nzambi na kati ya babana ya yandi. Beto moto ke ntete moyo, beto ke sambilila bawu. Beto ke sambilila bayina ke na purgatoire. Bayina ke na purgatoire mpe ke intercéder samu na beto. Bayina kumaka na paradis ba ke intercéder samu na beto. Ba ke intercéder mpe samu na bayina ke ntete na boloko ya purgatoire. Il y a un échange de prières entre les vivants et les morts. Et ni kuna na rôle ya beto en tant que église militante, donc yina ke ntete na pèlerinage awa na ntoto, beto ke na devoir ya kusambilila bampangi ya beto na kusingisa luzolo yina Nzambi zolaka na kati-kati ya babana ya yandi. Donc na misambu ya beto, na bamesse yina beto ke lomba, na bacommunion yina beto ke sala dans le cadre de la communion des saints, beto ke lenda kupesa maboko na bampangi ya beto ya purgatoire. Beto zimbana ve ti bubu yayi ni bawu mu ke na nsatu ya misambu ya beto, e beto mpe na manima ya lufwa ya beto, beto ke vingila misambu ya bayina beto ke bika ntete awa na ntoto. Et comme nous avons un Dieu de justice, mutindu beto ke na kusadila bampangi na ntangu yayi beto ke moyo, ni mutindu yina mpe bayina beto ke bika moyo awa na ntoto na ntangu yina beto ke kufwa, bawu mpe ke zaba kusadisa beto. La mesure dont nous nous servons pour les autres servira aussi pour nous. Kana beto ke na kukanga mbongo ya beto, kana beto ke na kukanga ntangu ya beto, alors que beto lenda kusadisa bampangi yina ke na kudila na purgatoire, beto zimbana ve ti na ntangu yina beto mpe ke yaula kuna na purgatoire, bayina beto me kubika, même ya dikanda ya beto, ba parents ya beto, babana ya beto, bawu mpe ke zaba kuzimbana beto, mutindu beto ke na kuzimbana bakoko ya beto yina tekilaka kuna. On parle encore de la reconnaissance et de la charité. L'Eucharistie comme reconnaissance et charité. Faire célébrer des messes est pour les défunts une marque de reconnaissance et de charité chrétienne. Beto fwana kuvanda ingrat ve, beto lenda kuzimbana ve mbote yina bampangi salaka beto. Bubu yayi ba ke diaka awa na ntoto ve, beto fwana kuvutula bawu mbote yina ba salaka na beto na ntangu yina ba vandaka ntete awa na ntoto. Ba ke na kuzona beto faire célébrer des messes est une marque de reconnaissance et de charité chrétienne envers les défunts. Na yina beto ke zonzaka, Beto zola Nzambi na bampangi ya beto mpe. Na kati ya bampangi yina, ikele ve kaka bayina ke moyo mutindu beto. Bayina me kufwa ke na boloko ya purgatoire, bawu mpe kele bampangi ya beto, parce que nous sommes liés par la communion des saints. Beto fwana kuzimbana bawu ve. Beto kele toujours kintwadi. Beto moto ke tete moyo, na bawu me bika luzingu ya ntoto yayi. La mort ne détruit pas l'amour. L'amour ne finit pas à la mort. C'est-à-dire que mpangi yina nge zolaka, kana yandi me kufwa, nge fwana kucontinuer kuzola yandi. Ya ke diaka luzolo mutindu ya vandaka ve, puisque nge ke na kutala diaka yandi ve. Mais luzolo yina nge ke lakisa yawu à travers ba messe, misambu, ba chapelet, ba chemin de croix, aumône, jeûne, nyonso yina nge ke sala samu na kuvanda kintwadi na mpangi yina ke na kuyaula. Beto ke talaka bawu ve na ntangu yina ba ke yaulaka. Beto ke kuwaka bawu ve. Mais nous sommes conscients que bampangi yina me kubika beto, ba ke na mpasi. Parce que c'est difficile de concevoir que mpangi ya munu yina me kufwa il y a un mois, me kota déjà na paradis. Cela peut arriver. Il n'y a que Dieu qui sait ce qui se passe effectivement pour chaque âme. Parce que beto, beto ke juger ke na façon ya beto ya kimuntu, mais Nzambi kaka muntu me zaba mansweki ya muntu ni muntu. Ni yawu yina, luzolo yina ke na beto na bampangi ya lenda kusuka ve na ntangu ya lufwa. Kasi luzolo yina fwana kucontinuer na manima ya lufwa. Et l'Église catholique ke na kupesa beto ba moyens yina beto ke zaba kuzinga kintwadi na bampangi ya beto yina me bika luzingu ya ntoto yayi, na kati ya luzolo yina vandaka na beto, na bawu, na bawu na beto, et ya ke continuer na ntangu yayi que Nzambi me kubokila bawu. L'Eucharistie, en tant que sacrifice du Christ, est le lien ultime de communion entre l'Église militante, c'est-à-dire sur terre, et l'Église souffrante en purgatoire. L'Église ke na kuzonza na beto ti lumeza yina ke sacrifice yina Christ yandi mosi salaka, et ke na kucontinuer tii ntangu yayi. Ya kele kidimbu ya kintwadi entre beto moto ke tete moyo na bampangi ya beto yina me kufwa. Ni na lumeza, kintwadi ya beto na bawu ke kutalanaka mbote, parce que la valeur de la messe ne dépend pas de nous. Nous sommes de pauvres pécheurs. C'est le Christ qui s'offre. C'est le Christ qui réalise son sacrifice. Et valeur ya yawu ya ke dépendre na beto ve, samu ti beto ke ya beto bantu ya masumu. Mais ya ke offrande, dikabu yina Nzambi ke ndimaka, samu ti ya ke ni mwana ya yandi mosi ke na kupesa yandi dikabu yango. Ya zola kuzonza ti beto fwana kubakula importance ya lumeza samu na bampangi ya beto yina me kufwa. Bayaya, beto ke baluka na manima ya talatala samu na kulomba diaka nzimbu. Bayaya, na manima ya nyonso yina beto me kuzonza samu na Eucharistie na bilunzi ya purgatoire, beto ke zaba kukota na témoignage ya beto ya bubu yayi, yina kele na page 150 du livre Les merveilles divines dans les âmes du purgatoire du père Grégoire Rossignoli. Beto lenda kutala yawu na Google. Les merveilles divines dans les âmes du purgatoire. Le vénérable Louis de Blois rapporte qu'un de ses amis, dévot serviteur de Dieu, fut visité par une âme du purgatoire. Elle était privée de la vision de Dieu, peine d'âme, et gisait dans les flammes dévorantes pour avoir communié avec un cœur tiède et peu préparé. Je vous supplie, dit-elle, ami bien-aimé, au nom de la sainte affection qui lia nos deux cœurs, qu'il vous complaise de communier une fois pour moi avec une grande préparation et une grande ferveur. De cette action, j'attends la délivrance des ardeurs que j'endure en punition de ma tiédeur et de mon indévotion envers la Sainte Eucharistie. Ce fervent chrétien se rendit promptement au désir de cette âme. Il se prépara à la Sainte Communion avec la ferveur d'un ange et supplia le Seigneur d'ouvrir à cette âme les portes du céleste royaume. Après l'action de grâce, l'âme du défunt lui apparut de nouveau, mais pour le remercier. Bayaya, beto ke na kuwa na témoignage yayi, Saint Louis de Blois vandaka kisadi ya Nzambi, yandi ke na kuzabisa ti mpangi ya yandi, yina vandi sambila mpe mingi, yambaka visite ya kilunzi ya purgatoire. Kilunzi yina vandi tala mpasi yina ba ke bokila la peine d'âme. Yandi ke na nsatu ya kutala Nzambi, mais yandi ke na muswa ve samu ti na bunu yandi kusukuka. Yandi vandaka kutala mpasi na kati ya tiya ya purgatoire, le feu du purgatoire, qui n'est pas un feu imaginaire, mais ya kele tiya ya tieleka. Pas tiya ya mutindu ya beto ya ntoto awa, samu ti yandi ke na kuyoka, mais kilunzi ke na kuya ve. Mais na yina yandi ke na kuyoka, kilunzi ke na kutala mpasi e yandi ke na kusukuka. Ni mpasi yina ke na kusala ti bilunzi ya purgatoire kusukuka. Mais ya ke mpasi yina beto lenda ku-imaginer ve, parce que awa na ntoto ike ve mpasi yina ke égaler mpasi yina ya purgatoire, ya tiya ya purgatoire. Ni kuna yandi ke na kuzonza, kilunzi yina me zonza na yandi ti: Nge nkunzi ya munu, yina zolaka munu ntangu mu vandaka ntete moyo. Mu zola ti nge kuyamba nzutu ya Christ mbala mosi kaka samu na munu, mais nge fwana kubongisa ntima ya nge mutindu ya me kufwanakana. Na ntangu yina nge ke yamba nzutu ya Christ samu na munu, mu ke zaba kubasika na boloko ya purgatoire. Samu ti punition ya munu awa ya kele samu ti mu yambaka nzutu ya Christ sans que mu bongisa ntima ya munu. On parle de la tiédeur. C'est-à-dire que nge ke ya nge ve préparé. Nge me kwenda la messe, bampangi ke na telama, munu aussi faut mu telama. Nge me bongisa ve ntima ya nge en passant par la confession. Nge se confesser ke ntama. Nge ke sala même mvula ya mvimba, 2 ans, 3 ans. Nge ke kwenda ve na communion. Samu na inki? Ti mupelo ke muntu ya masumu façon nge. Mais nge ke na kuzimbana ti mupelo kuzwaka sacrement ya ordination. Le sacrement de l'ordre que nge, nge me kuzwa ve, ni yina ke na kupesa yandi muswa ya kuwa masumu ya nge. Et il n'est pas là pour te condamner, mais pour t'apporter l'absolution. Mulemvo ya masumu ya nge na nkumbu ya Christ. Et na ntangu yina yandi ke vandaka kuna na confession, ya ke diaka l'abbé un tel ve, mais ya ke Christ muntu ke na kuvingila nge pour que nge kufungula masumu ya nge. Mais na yina beto ke na kukota na kimuntu, ti mu lendi kwenda ve na l'abbé un tel, yandi ke muntu ya masumu. Mais nge ke na kuzimbana ti, yina Nzambi ke kanga awa na ntoto, yina beto ke kanga awa na ntoto, kuna mpe ya me kukangama. Nge mosi muntu ke na kukanga nzila ya nge ya luvukulu, samu na ba raisonnement humain ya nge, ba raisonnement ya nge ya kimuntu. Nge ke na kundima ve enseignement ya l'Église. Mais nge ke na kunata yawu na kimuntu. Parce que ba côté ya nkaka ba ke critiquer beto, wa côté beno me talaka masumu kukwenda kuzonza na mupelo. Mais beto, ya ke particularité ya l'Église ya beto. Si Jésus zolaka ti ya kuvanda mutindu yina, ti mupelo fwana kuwa masumu na kulemfukila nge na nkumbu ya yandi, tant que tu ne passes pas par là, tu n'es pas en conformité avec l'Église catholique. Et ni yina ke na kubwisa beto bambala mingi, beto ke kwenda kuyamba nzutu ya Christ sans passer par la confession. Et parfois même en ayant conscience de péché mortel. Beto me kusala diambu ya ngolo, masumu ya ngolo, yina ba ke bokila péché mortel. Mais malgré ça, beto ke na kwenda communier. Nzambi zaba. Oui, Nzambi zaba, il est patient. Mais il arrivera un jour, un moment, où ya ke vanda diaka ve le Dieu de miséricorde, mais le Dieu de justice qui va frapper. Parce que ni nge mosi muntu ke na kwenda kuyamba condamnation ya nge à travers ndiatulu ya nge par rapport na nzutu ya Christ. Ni yawu yina kilunzi ke na kuzonza yandi ti, purgatoire ya munu mu ke na kusala samu ti mu communier ke sans kubongisa bien ntima ya munu. On parle de la tiédeur et de mon indévotion envers la Sainte Eucharistie. Indévotion yina beto ke na kutala ya mingi maintenant. Ba jeunes ke kwenda communier sans avoir été baptisés, sans kusala première communion, na kulanda kaka mouvement ya bampangi, surtout na moment ya ba fête. Ba ke na kuzaba ve nsembolo ya mambu yina ba ke na kusala. Et il n'y a pas que les jeunes. Bakuluntu mpe, yina ke kwenda communier. Ah, mu ke vanda ve na inzo ya makwela, mais mu ke na muntu ke futila munu inzo. Beto ke ve inzo mosi, donc je peux communier. C'est ça le raisonnement que nous tenons. Et comme beto ke ve na muswa ya kuluta na confession, parce que c'est un sacrement, on ne se confesse pas, mais on va communier, on est choriste, on est légionnaire, on est dans le suffrage, jeune, on a des amis, on a un ami, on a un copain, on a une copine, on se permet d'aller communier parce que nous ne sommes pas dans la même maison. Nous ne sommes pas dans la même maison. Donc, est-ce qu'on va se confesser chaque samedi après une rencontre avec le copain et la copine, ou on va arrêter de se confesser et continuer de communier? Muntu ni muntu kuzwa réponse na kati ya ntima ya yandi. Mais yandi sosa ntete kuzaba yinki kele dibanza ya l'Église catholique. Que dit l'Église catholique na diambu ya communion? Nani ke na muswa ya kwenda kuyamba nzutu ya Christ? Ni kuna kilunzi yayi ke na kuzonza yandi ti, samu na tiédeur ya munu na ntangu ya communion, mu ke na kutala mpasi ya purgatoire. Lomba lumeza samu na munu, bongisa ntima ya nge, communier na lumeza yina, e Nzambi ke lemvukila munu. E ni mutindu yina mpe ya kusalamaka. Mpangi yina me kubongisa ntima ya yandi, yandi me se préparer comme il se doit. Yandi me kuyamba nzutu ya Christ. E na ntangu yina ba ke na kusala action de grâce, kilunzi ya mpangi yina kufwaka me kutalana na yina communier samu na yandi na kuvutula yandi matondo. Bayaya, ba témoignage yayi beto ke tangaka, ya ke na ba livre ya témoignage ya ba âmes du purgatoire. C'est des faits qui ont été vécus. Et tii ntangu yayi ke mpe na bayina ke na kuvivre ba témoignage yina ya ba âmes du purgatoire. Beto tala ve ti ya ke ba histoire ba ke raconter beto. Ya ke ba histoire, mais qui raconte des faits vécus. E kana Nzambi me kuzola ti ya kuma tii na makutu ya beto, c'est pour que beto kuviluka. Ya kuvanda ve kaka histoire beto me kuwa, mais ya kuchanger kima na kati ya bantima ya beto, na kati ya ndiatulu ya beto. Saint Bonaventure disait : Que la charité vous porte à communier, car il n'y a rien de plus efficace pour le repos éternel des défunts. Bayaya, émission ya beto ya bubu yayi beto me zonzila communion na bilunzi ya purgatoire. Émission ya beto me manisa, vandaka kintwadi na beno Nathalie Bouelassa, na manima ya talatala me kuvanda ya Ghislain. Accorde-leur, Seigneur, le repos éternel, et que brille à leurs yeux la lumière sans déclin. Amen. Des profondeurs, je crie vers toi, Seigneur. C'était l'émission Nos amis du purgatoire. Présentée par Nathalie Bouelassa.